Шкул, техникум, университет, предприяти. Виҫӗ тытӑм пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен ачасен пӗлӗвӗ ӳссех пырӗ. Предприятисемшӗн вара паха та пысӑк квалификациллӗ кадрсем пулмалла. Шупашкарти электроаппарат завочӗ те ҫак УПК-21 проекта хутшӑнма палӑртать. Пӗрлешӳ тӗп директорӗ Алексей Ильбеков Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулсан ҫак ыйтӑва та хускатрӗҫ. Вӗренӳпе практика класӗсем проектӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене ӗҫ профессисемпе паллаштарасси, ӑна алла илме пулӑшасси. Кунта, паллах, Чӑваш Енри пӗрлешӳсем пысӑк пулӑшу памалла. Шупашкарти электроаппарат завочӗ ку проекта хапӑлласах йышӑнать. 80 ҫул каялла кунта танксемпе самолетсем валли пӗрремӗш детальсем тума пуҫланӑ. Паян пӗрлешӳ аталанса пырать. Кунта виҫӗ 700 ҫын ӗҫлет. Предприяти калӑпласа кӑларакан продукци хамӑр ҫӗршывра ҫеҫ мар, чикӗ леш енне те ӑсанать. Кӑҫал Бангладешри Руппур атом электростанцине пӗрремӗш хут тавар ӑсатать. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев электроаппарат завочӗ ачасене вӗренмелли лапам пулса тӑрассине ырласа йышӑнчӗ.